Greetings, everybody. Isoko Mano Wado, Science Soccer. I beg this video when I do so. I beg us well. Moko not to take am personal. We just need to do the right thing at the right time. Owarejo beto, otono de roni ko beto. This thing don't affect us well. Wetin I wan try talk about now be this. Normally, if your person dey do something, e good make you support am in any way when you go fit take support am. But most of us, na everywhere sha, but this our own na worst. Our own worst. E come make the small glory when we get, e don comot. So now, how can we retrieve that back? Na no better na me wolot semina. Ina me better feel. Wetin we are for entertainment. Not only entertainment, sports, like footballers and so many things, sha. Man, we so call my work now. When you look deeply into entertainment industry, we see that all those big comedians, big actors, as in producers, marketers, musicians, most of them, Isoko. But ore bebekere wonye ina wona na Isoko. Bobby, you're aware of it. Daddy Shoke, you're aware of it. I wanna read webu mesai say. Enjoy vobe wibo. Enjoy reve Nigeria no marona. Emo Isoko ja webu reva Isoko nana. No. Awo hereke. Eke webu. Ebari webu nare sairu. We have engineers in this Isoko. We have barristers. We have so many talented sons and daughters in this Isoko. We go outside. Ma ve nyere ya wo no beze ti lo ware ma. O ma ve ra wo be ro ware ma wo loru. Es yo ma wi sojo ma wo loru gere ko ware jo. Yo man ye kekeke no. Emo Isoko minana. An ye ware na le ruo. An esa iru ezes. Es yo na esa je ru evi awo no we ro no beze na. The girl kekeke na mare si awo maiba. Mare use awo be. Mata makeru awo mai na no. Abe wolo be paru mata wolo become something. Instead of us to assist them, to support them, marriage mwe eraha. Why is it like that? Bere no bo fudu for when no we Yoruba ririhi. O we bo ririhi. O we bo avo we bo mbo ibe na. If they have quarrel today, like they say compound safe. You see as na this person even they kill this person koro you dey see am. Wetin die dumura fiye you are in trouble. Regard we so come na yo yin. Ibu ibu ma yo ora na bo. Matube fi obo nwera wo ma fa na fi omi na. Okobo ni na. Ma biobo na ewo mi ma sangbere ewo mi re ko mo wa omo ano ge na roga lo mai. Ma te ewo gbe no ma ri era were ewo mi na. Ko ma te ri era ewo mi no. Ma ye te o na fe te ri era develop ewo mo fa. Eno bu eburie emejabu emina na beta na ora ku ive mavo ma bero mama bero bo ma bero gbo mama nfi because o tero no o ware no mewo no ru bete lu eve wo me kere wo me receipt ovia bete lu eve wo na awe wo me na wo me areje mo ma na repo me na areje be je raware na kuo me iko mete lu eve aba wo fa awe na ra
parome niye parome nulu parome nuweri o me fie guvie keme jabo mete wo ware no me ran develop me be develop e wo ma fa me je ne develop e wo me wa no bi po mai no e o ware no bi po mai na bobi o e okay obo ani na na awon ya fu emu no entertainment is not we don't have entertainment in Isoko. We don't have dancers, we don't have musicians, we don't have comedians, we don't have actors and actresses. There is nothing like entertainment industry in Isoko land. There is nothing like footballer or sport or whatever in Isoko. We don't have baristas, we don't have engineers, we don't have good, talented people in Isoko. Are you really sure? Magine woya, ma woye ireko tere vaitena. Keme, mavo marobo mai, robo mama ikuno. Ote wise no wota maki wewe no rolo arejo tete. Ote rore ba na wo mai aro. Agbese iwe. Mamuta wo no mabiro Isoko biro entertainment eva social media o eva wona. Weni kana be lo mai. Where ya wo vie na be wo vie mai we na be wo mai. Give me. Because those that have done this thing past, they see that they did not achieve anything. What they even achieve is they poison them, they spoil things for them, they spoil their show, they spoil everything. Just destruction. But when they go outside, people outside there, they welcome them, they encourage them, they support them. So tell me, why would I just go ahead with other people's language instead of using my language? When we say if I use my language now, my people not go value them. If I do something here now, my people not go value them. Isoko. Ablo hajono. Obu oretero. Kuhine oma. Ino bu ore hinetero. Woma. Ezare di akpobio. Umu di akpobio. Leke je gavijo majeretsa. Were o ware na na ufo no. Uwata maki awoja reva ma woja rieno. Awuho na. No gelega lo boy na nu be na re lo ware nu ze do ware nu fo e ver wo ke nu fo na are re lo lu yi are je re lo ware fa no ni fio ka vo na sa wo bari be wo ma eze ha ki me jabo evo je ono no mfio me bete no bo na ho be wise no ma wo Isoko no ma gbesa fio bo ho ko wo man no ufo no ma fio bo ke ha emecha bo no ma gba support owo no owo man ufo no ma support o ware ufo no ma re support ki ro resi gbaro ro resi wo ma ro Isoko na resi jo ma ria eme ma gba support o mama ha no ma jo gbo mama iku ma ve je ri fi ro gbo mo mama ugbe no ma ko bo ku gbe kire ma gwero Isoko mi na ma fe ti be je ma ya je nya Isoko na baro ra ma fe ne ruere wo fa eme be ko ware na zi Wojo ruo na nore sayo no nako. Isoko. Atame jono wote betseme. Otemereria na miteka ro. Ole melo mai gaga. Ese mai gbini mai. Ole melo mai. Melo mai gaga. Uwe na na wajo masieba. Wajo masieba. Whatever money no kifikino. Isoko mabu. We have only 2 local governments. Isoko South and Isoko North. Fikiri. Mare gbo mama iku. Fikiri mu to ware no fono ma wo na magbere rute hai.
Fikie ba no matumulo ho. Omo ware no ma wo no. Iri Isoko sacha Isoko not ovo. Ko gine mo wero no. Basa gine ere ruti ha. Isoko na aro ha matumulo ha. Ko matumulo geliana. Magbesa ma ni kokie ho. Ole na. Ole me lo mai. Wajo ma lo ware na na. Ma boy ho. Roro me roro. Oriano ma bi jo ruto. Rema boy ho. Kemi Isoko me no vlure no. Mo fun no gbe wo lati begbe tutu film Isoko obi ruru e kan make Isoko o bi re sport ke ro ni efe bolo na Isoko versus one person. Or yeah. Kemi na te maki iwe dede. O ma te maki no eze dede. Ate ko we ye ha. Wo te maki win dede. Ate ko we crime na ha. Ate pa vie no ko we wo fama. E na na bo bi be kwase no. Ma gbe bi de be la ma do ma e ba di Isoko ha na. Ku hine o ma. Fikirana, fikimena. Ola woman. Mata ma. Do worry na. Ma boy ho. Bu woman come, bu woman ko we. Betatine. Sie wa.